Des gestes simples doivent parfois être enseignés. Se laver les mains et les pieds n'est pas forcément une habitude transmise des parents à l'enfant dans les zones rurales du Cambodge. Des notions d'hygiène sont pourtant la base d'une bonne santé. Elles font partie de ces choses que l'association Construire les générations futures du Cambodge souhaite inculquer aux enfants cambodgiens. 450 écoliers de l'école primaire d'Angkang dans la province de Ta Keo ont bénéficié lundi des premières actions de l'association. Créée en France en octobre dernier, son objectif est d'aider les enfants sur place au Cambodge. Il s'agit de leur donner dès le plus jeune âge les bases pour se construire psychologiquement et intellectuellement pour réussir leur vie d'adulte et devenir un acteur responsable de la reconstruction de leur pays. C'est à Cécile Wiesner-Malter, une Française d'origine cambodgienne, que revient l'idée de créer cette association. Adoptée par des parents français à l'âge de 2 ans, elle est revenue dans son pays natal 34 ans plus tard, tombant dans un amour profond pour son histoire et sa culture enracinée dans la société khmer. Construire les générations futures du Cambodge se concentre pour l'instant sur la formation pédagogique. Enseigner aux enfants les valeurs khmer, la connaissance de leur richesse culturelle et leur histoire, l'éducation civique, le savoir-faire. Parce qu'il est important de préparer l'avenir du Cambodge et que l'avenir est au présent. Et c'est une urgence maintenant d'éduquer les enfants. Les autorités ont fait un très grand travail au niveau du ministère de l'Éducation nationale, entre autres. Il y a encore beaucoup de travail à fournir. On travaille tous de façon très acharnée, très assidue. Et nous allons vaincre l'analphabétisme et on va réussir. On va réussir à éduquer les enfants. Dans cette petite école rurale comme dans toutes celles du Cambodge, l'association CGF souhaite offrir aux élèves un enseignement plus riche et plus large en leur fournissant du matériel pédagogique de base. Il ne s'agit pas de substituer aux parents, mais de les aider à élever et éduquer leurs enfants pour qu'ils deviennent de bons citoyens. Ici, nous souhaitons que le projet devienne pilote. C'est un projet où on vise surtout la moralité, les codes de citoyenneté, le code des responsabilités chez l'enfant. C'est très important. Quand je dis responsabilité vis-à-vis de lui-même, quand on prend une responsabilité, on s'engage jusqu'au bout. Ça, c'est quelque chose qu'on apprend. Les codes de citoyenneté, c'est-à-dire le respect à l'autre, le respect aux bons d'abord, le respect à soi-même, le respect aux parents. Et pas seulement à l'école, mais aussi en dehors de l'école, le respect à ses instituteurs. J'ai appris que les enfants qui sont autour de moi apprenaient tout ça un petit peu à l'école déjà. Je pense qu'il faut renforcer cette notion-là et il faut surtout leur apprendre qu'on n'est pas correct que seulement à l'école, mais on est correct pour toute sa vie et avec tout le monde qu'on croise. L'association souhaite développer cette école en y installant une médiathèque, un atelier informatique, une ludothèque ou encore une infirmerie. Pour Frédéric Leroy, membre de l'association, ce projet est né d'un véritable désir d'apporter une pierre à la reconstruction du peuple cambodgien. C'est un projet qui m'a particulièrement touché parce qu'en plus je suis à Paris, j'écris des livres et je trouve que l'éducation est essentielle dans la reconstruction du pays. Comme je dis souvent, les enfants d'aujourd'hui sont les adultes de demain. C'est une aide qui me touche beaucoup. Nous avions déjà reçu des aides matérielles, des livres notamment, mais jamais ce genre de projet très ambitieux pour les enfants. Le savoir-vivre et la morale sont des outils de base extrêmement importants dont les jeunes générations ont besoin. Je remercie l'association CGF d'avoir choisi notre province pour implanter sa première mission. J'espère que le projet portera ses fruits. Après quelques mois d'existence, CGF Cambodge a déjà reçu le soutien de l'UNESCO, du ministère des Affaires étrangères du Cambodge et de diverses personnalités, parmi lesquelles son Altesse royale Norodom Sihamoni.
L'association a récemment signé un protocole d'accord avec le ministère cambodgien de l'Éducation, de la Jeunesse et des Sports qui a permis de lancer officiellement le début des activités dans cette école pilote d'Angkang, première bénéficiaire d'un projet qui devrait s'étendre à plusieurs écoles primaires du pays.នេះជាការអនុវត្តមេរៀនជាក់ស្ដែងដែលបានប្រព្រឹត្តទៅកាលពីពេលថ្មីៗនេះនៅក្នុងសាលាដាច់ស្រយាលមួយក្នុងខេត្តតាកែវសិស្សានុសិស្សថ្នាក់បឋមសិក្សាត្រូវបានគេបង្រៀនឲ្យចេះសម្អាតខ្លួននិងបោកសម្លៀកបំពាក់ដោយខ្លួនឯងដែលជាផ្នែកមេរៀនមួយនៃទ្រឹស្ដីអនាម័យនិងសុខភាពសិស្សប្រមាណជាង400នាក់ក្នុងសាលាបឋមសិក្សាអង្គាញ់ក្នុងស្រុកព្រៃកបាស់ខេត្តតាកែវត្រូវបានសមាគមមួយមកពីប្រទេសបារាំងផ្ដោតយកចិត្តទុកដាក់ហើយបានបង្កើតគម្រោងរបស់ខ្លួននៅទីនេះដើម្បីឲ្យសិស្សទាំងនេះរៀនវិជ្ជាបន្ថែមលើសីលធម៌សង្គមនិងសុជីវធម៌ក្នុងការរស់នៅការអប់រំអំពីសីលធម៌និងសុជីវធម៌គឺជាកត្តាចាំបាច់ក្នុងការកសាងប្រទេសហើយអ្វីៗត្រូវចាប់ផ្ដើមអំពីកុមារនេះជាប្រសាសន៍លោកស្រី Cecil Wiesner Martel ជាប្រធានសមាគមលោកស្រីជាជនជាតិបារាំងដើមកំណើតខ្មែរគាត់ជាកុមារកំព្រាម្នាក់ហើយត្រូវបានគ្រួសារបារាំងយកទៅចិញ្ចឹមតាំងពីអាយុ2ឆ្នាំក៏ប៉ុន្តែលោកស្រីមិនអាចបំភ្លេចប្រទេសកំណើតរបស់គាត់ដែរ34ឆ្នាំក្រោយមក Cecil Wiesner បានត្រឡប់មកកម្ពុជាពោពេញទៅដោយមនោសញ្ចេតនាភាពស្និទ្ធស្នាលនិងការស្រឡាញ់សង្គមវប្បធម៌របស់ខ្លួនលោកស្រីយល់ឃើញថាសិលធម៌សង្គមខ្មែរយើងមានការធ្លាក់ចុះយ៉ាងខ្លាំងដោយសារភាពញុកញីដោយប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏អាក្រក់ហើយទាមទារឲ្យមានការពង្រឹងជាបន្តអំពីវិស័យនេះពីព្រោះវាជាគ្រឹះនៃការកសាងប្រទេសរបស់យើងសមាគមនេះឈ្មោះថាកសាងកុមារជំនាន់ក្រោយគឺអ្វីៗផ្ដោតទៅលើការអប់រំដល់កុមារអំពីសុជីវធម៌សីលធម៌តម្លៃវប្បធម៌និងប្រវត្តិសាស្ត្រដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យកុមារទាំងឡាយមានគ្រឹះសម្រាប់អនាគតប្រទេសកម្ពុជាត្រូវតែត្រៀមរៀបចំអនាគតដោយខ្លួនឯងហើយអនាគតនេះត្រូវតែចាប់ផ្ដើមពីពេលនេះតទៅកុមារគឺជាកត្តាសំខាន់បំផុតសម្រាប់កសាងប្រទេសហើយយើងទាមទារឲ្យមានការអប់រំឲ្យបានដិតដល់ចំពោះពួកគេខ្ញុំបានដឹងថារាជរដ្ឋាភិបាលបានយកចិត្តទុកដាក់យ៉ាងខ្លាំងទៅលើវិស័យអប់រំក៏ប៉ុន្តែមានការងារច្រើនតទៅទៀតដែលត្រូវធ្វើដើម្បីសម្រេចគោលដៅរបស់ខ្លួនយើងខ្ញុំក្នុងនាមជាសមាគមមួយត្រូវតែរួមចំណែកក្នុងការងារនេះហើយយើងខ្ញុំសង្ឃឹមថានឹងបំបត្តិនៅភាពអនក្ខរកម្មរបស់កុមារ avec toutes les bonnes volontés toutes les ONG qui voudront être partenaires avec nous សមាគមកសាងកុមារចំនួនក្រោយបានជ្រើសរើសយកសាលាបឋមសិក្សាអង្គាញ់ជាកន្លែងអនុវត្តជំហានដំបូងតាមរយៈជំនួយស្មារតីបច្ចេកទេសនិងសម្ភារៈសិស្សានុសិស្សនៅបានសិក្សាវិជ្ជាសំខាន់ៗជាច្រើនទៀតទាក់ទងទៅនឹងការលើកកម្ពស់សីលធម៌សង្គមដើម្បីឲ្យពួកគេក្លាយជាពលរដ្ឋដ៏ល្អ Ici nous souhaitons que le projet devienne pilote យើងចង់ឲ្យទីនេះក្លាយជាកន្លែងគំរូមួយវាជាគម្រោងផ្ដោតជាពិសេសទៅលើសិលធម៌ច្បាប់ស្ដីពីប្រជាពលរដ្ឋការរៀនទទួលខុសត្រូវដោយខ្លួនឯងទាំងនេះវាមានសារៈសំខាន់ណាស់កាលណាខ្ញុំនិយាយអំពីការទទួលខុសត្រូវគឺត្រូវទទួលខុសត្រូវដោយខ្លួនឯងរហូតដល់ទីបញ្ចប់ច្បាប់ប្រជាពលរដ្ឋមានន័យថាត្រូវគោរពគ្នាទៅវិញទៅមកពួកគេត្រូវចេះគោរពព្រះសង្ឃគោរពមាតាបិតាគោរពខ្លួនឯងពួកគេមិនត្រឹមតែចេះរបៀបនេះតែក្នុងថ្នាក់រៀនទេគឺនៅក្រៅសាលាក៏ត្រូវអនុវត្តផងដែរខ្ញុំដឹងថាកុមារដែលនៅជុំវិញខ្ញុំនេះបានចេះដឹងខ្លះអំពីបញ្ហានេះទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ត្រូវតែពង្រឹងឲ្យបានខ្លាំងក្លាបំផុត On n'est pas correct que seulement à l'école, mais on est correct pour toute sa vie et avec tout le monde qu'on croise. អង្គការកំពុងរៀបចំសាលាមួយនេះឲ្យមានលក្ខណៈសមរម្យដោយបំពាក់សម្ភារៈមួយចំនួនដូចជាបណ្ណាល័យបន្ទប់ព័ត៌មានវិទ្យាកន្លែងសម្រាប់ក្មេងលេងលាក់និងលាក់លោក Frédéric Leroy ដែលជាសមាជិករបស់អង្គការយល់ថាគម្រោងនេះមានសារៈសំខាន់បំផុតហ
ហើយជាថ្មមួយសម្រាប់ទ្រទ្រង់ក្នុងការកសាងប្រទេសកម្ពុជា C'est un projet qui m'a particulièrement touché parce qu'en plus je suis វាជាគម្រោងដែលខ្ញុំបានយកចិត្តទុកដាក់បំផុតនៅប៉ារីខ្ញុំជាអ្នកនិពន្ធខ្ញុំយល់ថាការអប់រំមានសារៈសំខាន់ណាស់ក្នុងការកសាងប្រទេសហើយជារឿយៗខ្ញុំតែងតែគិតថាថ្ងៃនេះពួកគេជាកុមារហើយថ្ងៃស្អែកពួកគេជាយុវជន le programme de CGF នេះគឺថាជាប្រការមួយដែលយើងដូចផ្លែកព្រោះថាពីមុនមកគឺសាលាលេងជំនួយមកគាត់តែឲ្យឈ្មោះទៅលើសាលាទៅលើសិភៅអីទៅក្មេងប៉ុណ្ណឹងទេឥឡូវដល់នេះមានជួយការអប់រំផ្នែកអនាម័យសិលធម៌ហ្នឹងគឺយើងជារបស់ដែលយើងត្រូវការពីមុនមកយើងមិនសូវយើងមានអាហ្នឹងហើយដល់ឲ្យវាបាត់ទៅវិញទៅយើងស្ដាយហើយបាត់ដល់ឥឡូវបានអង្គការបានមកជួយដូចជាបំផុសការអប់រំហ្នឹងឡើងវិញយើងសូមថ្លែងអំណរគុណហើយសង្ឃឹមថានឹងបានលទ្ធផលល្អប្រសើរថ្ងៃមុខ បន្ទាប់ពីបានដំណើរការប្រមាណខែកន្លងមកសមាគមបានទទួលការគាំទ្រយ៉ាងខ្លាំងអំពីស្ថាប័នមួយចំនួនដូចជាអង្គការ UNESCO ក្រសួងការបរទេសនិងអិសរាជជនខ្មែរមួយចំនួនក៏ដូចជាបរទេសផងដែរ ថ្មីនេះសមាគមក៏បានធ្វើពិធីសារមួយជាមួយក្រសួងអប់រំដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យដំណើរការគម្រោងនៅក្នុងតំបន់នេះហើយសង្ឃឹមថាកម្មវិធីបែបនេះនឹងរីកដុះដាលដល់សាលាជាច្រើនទៀតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា